U le nau hna, nihin February ni 8 ni cacawn ni thum ni ah kan relmi Baibal hi a hmasa bik ah Genesis a ngan pahnih a hme pali bi in pakua in hleinga in hleisarih tiang kha si. Cun Mark hi kan zoh ti ahcun a ngan pasarih a hme hlel in 23 tiang a si. Ima vialte kha a bik i kan chim si ahcun sualhram timi a kha kan hmuh. Cucaah ni sualhram sualnak timi te kha tlawmpal kan i ruat lai. Mah sualhram lei kan kal hlan ah kha nihin ah mithiang i puai pakhat um. Cu mithiang cu Jerome Emilian timi mah zong siangbawi kha si. Amah kong te le a nunning te kha tlawmpal kan zoh lai. Thongkha 491 in thongkha 537 chungah a nunmi mithiang Jerome Emiliani timi kha si. Cu amah hin Taluk ram ah Venetian family timi innchungkhar in kha a ra chuakmi a si. A kum a hmete kum 15 si in kha a innchungkhar in kha a chuak tak i Venetian ralkap kha a lut. Mah ralkap chungah kum 12 chung kha a ra um i ralkap rian kha a ṭuan. Hi mah kha vanchia ning ka thong kha tla. Thong a tla ti cu mah thong tla nak hremnak le thihrin ṭemnak phuntling kha in tikah kha vawlei harnak kha amah nih kha a te a thei. Cu ruangah Nu Mary sin bia a kam. Nu Mary sin ah kha hi nunnak in kaa thlen si ahcu Nu Mary lungthin bang tu keimah cu Pathian rian ka ṭuan lai timi amah nih kha bia kha a kam. Thong chung kha kum hra chung kha a um hnu ah kha a chuak i mah kha a bia kan zoh si ahcun seminary siangbawi kaina seminary kha ka hika i upama ci bia na bia kan zoh si kanmah Catholic bupi chuah ahcun hi cawbu ah hin Patri Pio Intermediate Minor Seminary timi khi mah khi a hram thok kha si siangbawi chan ai hram thok na cacawn na te ka si ma bantuk in a kha a va lut di anu ah cu siangbawi kha cang i kum thong kha le zanga le kum 20 le kum ria hrawng ah kha anmah umna te ah cun pam kha tlung i mi khan sifa ngai i sin mithiang ka chata nih a tuahmi sizung ah kha rian kha tuan, hospital ah kha rian kha tuan i ngatak zona le misifa zona te kha a zohkhen i anu ahcun ama le ama in thlarau le in ruana petu kha pakhat popa hi um. Ama nih cun ruana kha pek tiah nangmah hi misifa zohkhennak le a zawmi te hna zohkhennak kha na tuah her a ti tiah khan amah a ngeimi thil vialte kha a zuar dih i mah inn te kha ngatta le cun misifa zohkhennak te kha tuah i mah te ah khan thawngṭha bia kha a chim i a nunnak tein kha a zohkhen i Pathian rian khan ṭuan. Cu lawng si loin Mirang nih prostitute an timi nu ṭhalo nunnak vialte kha a hmun tikah mah vialte kha a cawnpiak hna, an lungthleng na ring. Cu ban a cawnpiak ti ahcun amai cawnpiaknak thawng i mithian Jerome Emilia ni i cawnpiaknak thawng i mah ṭhalonak nunnak in a nunmi nu zong kha an lung an i thleng i Pathian lei ah kha tampi kha an i mer i lungthlennak kha tampi chim khawh. Cu bantukin nihin ah kan zoh ti ahcun sualnak kan timi, sualnak kan timi cu kan lung chung in kha a ra chuahmi kha a tam diu in kha sualnak le palnak le nihin ah Khrih nih kan chawnbiaknak chungah kha kan hmuh. Cucaah Khrih nih zeitindah a chim kan tiah cu minung chung le in a chuakmi a si i hi sualnak a kalte tu a thurhnam te tu hi cu chialtak ding, kaltak ding. Cucaah mi cu a lengle in chungle ah a lunmi thilri a thurte lo, a chung i a lengle a chuam nih a thuter timi cawnpiaknak zong kha a um. Mah a ngan pasarih a hme pariat chung kha nannih nih cun Pathian nawlbia kha nan chia i minung cawnpiaknak tu kha nan zul deuh tiah a ti hna i Khrih nih minung kha zo hna zo hna i an nun nih kha zo ti ahcun zernak lungthin fim lonak hakkaunak phuntling le minung palnak vialte kha cawnpiaknak te na kha a hmung ti ahcun. Aw, mah hi cu palnak taktak si. Cucaah minu a chung le ra chuakmi cawnpiaknak ṭhalonak vialte le ziaza ṭhalonak vialte kan lungthin chung a ra chuah. Cucaah sua hrampi a ra thawkmi hi thlen ding an si. Nan lung khi thleng u law a ti. Cucaah pa pakhat nih nu kha sualpi duhnak lungthin nan zoh tiah nan sual cang a ti kha. Cu bantuk in lungthin chung a ra chuakmi mifir pakhat nih a fir hlan ah a ruah i firnak lungthin a ra chuah i a fir taktak ti sualnak a si ti. Cucaah nihin ah Khrih nih a kan cawnpiak ti ahi khamnak le nihin ah sualnak kan ti tiah cu kan sual ah cu he cun Satan ram ah khamnak kan hmu ti lo kan timi kha. Cucaah sual hram le sualnak in kan nunmi hi lungthlengnak a herh. Cu lungthlengnak cu kanmah pumpak nih kan tei lomi tampi um caah kha thla kan cam lai. Khrihfa nih cun cu Thiang Thlarau kha kan au lai. Thiang Thlarau rak kan bawm law nin ka nunnak vialte hi a chunglei a ra chuakmi hi keimah kaa thei maw Bawipa maw Thiang Thlarau thazang rak ka pek lo ceunak rak ka pek ti i kan nun ah thlacamnak le cun sual thlennak lungthin mithiam Paul bantuk lungthin tak in i thlen i Pathian khamnak lei ah kha a hruaitu le a numi kan si ah cu nihin ah Khari nih hi thawngṭha bia chungah kan cawnpiak bantuk in sualnak in a hrampi kha kan thei i cun kan nunnak ah mah vialte kha chiatak in tuaitor na hei Pathian sin ah kan kal si ahcun mithian Jerum Emily nih bantuk in kha mi zawnruahnak le mi sifa te hna dawtnak le cun mimi kanmah pumpak in kha zohkhenhnak le nunnak le cun lam a palmi a ṭhalomi prostitute timi minu nih an fing ngaimi nunnak nu ṭhalo ah kan timi vialte zong kha cawnpiak lam hruai khawh in kan nun ah kan ziaza te nih kha kanmah kut in kha lungthlen i kan nun sia cu nihin Khrih cawnpiaknak le nihin ah kan nih Catholic bupi chungah sual thlana le sual ngaihthiamnak le cun nuntharnak vialte he kan zoh ti ahcun mah nunnak chungah kha Khrih nih a kan duh timi kha pumpak cio i nihin hi thawngṭha bia chung in kha sual na in kal na le sual na vialte kha a thian in kan khon ani kha zuamnak le nunnak kha Pathian nih Khrih nih a kan duh timi kha a thar in zumnak ngei usih.